Dadalhin ko sana to sa World Expo. Aabot pa kaya to? Pagkakalam ko nagsara na. Chicken. Chicken. Good. Mia, Chicken. Mia. ay wow. Mia. Ha? Good? Mia chicken. Mashallah. Mia. Ada magandang. Thank you. Sa balot si. Okay. Aywa. Tal. Abot pa kaya? Abot pa ha? Sa ano tayo? Sa boat number... Hanapin nyo na lang doon. Makikita nyo. Ha?